Hemd û sena ji wî Xwedayê re bin, ew Xwedayê ku em gihandîn vê şeva Leyletulqedrê. Hemd û sena ji wî Xwedayê re bin, ew Xwedayê ku em gihandîn vê şeva bi hezar heyîva xêrtir. Hemd û sena ji wî Xwedayê re, ew Xwedayê ku vê Remezanê de rojî, terawîh, muqabele, zikir, dua, tewbe, fitir, zekat, cemîê xêr û xêrat kirîn nesîbê me. Hemd û sena ji wî Xwedayê re bin, ew Xwedayê ku vê dê em gihandîn hevdu, wila em ji Xwedê re bikarîn taet û zikrî bikîne û îbadetê bikîne. Hemd û sena ji wî Xwedayê re bin, ew Xwedayê ku deriyê mala xwe heyîva Remezanê li ser me vekirî, Xwedê wele îtîqaf kirî nesîbê me, her kes ke ji xwe re niyeta îtîqafê jî bîne bêje ya Rebî min niyet e, heta ez mizgeftê de me ez sineta îtîqafê pêk bînime, bila xêra îtîqafê jî ji me û hewa re bêne nîstandin. Hemd û sena ji wî Xwedayê re em Cizîrê de ne, em vê dê heyata xwe diborînin. Cê ulema, cê meşayîxa, cê însanê ku qedirnas, cê însanên merd. Şikrê Xwedê hemdê Xwedê dîsa îsal Cizîrê de saya rehma Xwedê û hewa 1200 yetîm me cih kirin. Dî xilas bibî îro hin malîn elhemdullah ew jî hatin cihkirin. Belkî bi hezara însana zikatê xwe didin, fitrê xwe didine her kes, ji xwe ji xwe re xêr û xêrata dikine, menewî hewayê Ramazanê Cizîrê de heye elhemdullah. Mirov diçe kîj kolanê? Em ê bikîne însanê bivê bimînê, wê ji xwe re bikê yê bivê biçê jî serbest e. Lê şeva Leyletulqedrê her zemanî dest mirov nakevê û. Bismillahirrahmanirrahim. Yusebbihu lillahi ma fis-semawati ve ma fil-ardil melikil kuddusil azizil hakîm. Ve în kânû min qablu lefî dalalin mubîn. Zâlike fadlullâhi yu'tîhi men yeşâ vellâhu zul fadlil azîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh. صنطق الخاص. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. أكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن، وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، واستر عيوبنا واشف مرضانا واغفر عيوننا وبيض وجوهنا وآتنا وأولادنا وأقربائنا وأحبائنا وأصدقائنا. Rabbi, Ya Rabbi, tu hatırlarına adını şu anki hatire şan şerefe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, tu dini İslam'ı aziz ki, tu küfre zelil ki, tu Müslümanı tu mahamiz mağfur mağfiret ki, Ya Rabbi, o imanı şerefle ki son nefesimden ben şeytanı ne di katlandın. Ya Rabbi, tu be iman dahle kabrine ki. Ya Rabbi, tu vay berkhe dervaz bin estakra salat. عشان خوش وهي في شفاء بديوا. يا رب، حشيد الزواج الصالح أحلى خلوق في نصيبه. يا ربي، حشي دعاء كان دعاء وقبله مقبولك. يا ربي، الموت ويا معصوم.